Республикала әсәлекте балалықты яклау буенча бихисап программалар эшләп килә. Гаиләле беренче бала тугандан һуң республика бюджетыннан 300 мең һум акча бүленһә, икенче бала тугандан һуң әсәлек капиталы тапшырыла. Шулай күп балалы катындар да элек-электән игътибар үдәгендә. Әсәйдәр байрамында районның тагы 2 катын-кыз ил әсәһе дигән медалга лаек булды. Әсәй, күпме наҙ бар был һүҙҙәрҙә, әсәй тиеп телебеҙ асыла. Иң беренсе беҙҙең әҙ генә уңыштарыбыҙға ла улар һөйөнә. Беҙҙең иң яҡын кәңәшсебеҙ, серҙәшсебеҙ ҙә. Илдә элек-электән күп балалы ғаиләләр, ҡатын-ҡыҙҙар почетта булды. Уларҙың бала табыу өлкәһендәге ҡаҙанышы Герой әсә миҙалы менән дә билдәләнә торғайны. Әле лә күсәгилешлек, күп балалы ҡатын-ҡыҙҙарының оло хеҙмәте дәүләт тарафынан айырым яҡлана. Быйыл да әсәләр байрамында районыбыҙҙың хөрмәтле әсәләрен юғары наградалар менән тәбрикләп, матур концерт менән ҡотлап үттеләр. Барлыҡ булған әсәләрҙе, өләсәйҙәрҙе, инәйҙәрҙе барыһында ошондай матур, күркәм байрам менән ихлас күңелдән ҡотлап киткем килә. Һәм уларға инде балаларының изгелектәрен, игелектәрен күреп, бына күпме әсәйҙәр көс һалған балаларына шул меңләтә үҙҙәренә әйләнеп ҡайтһын ине, шул минең теләгем. Хөкүмәтебеҙ быйылғы йылда мине әсәлек медалым менән баһалап үтте. Хөкүмәтебеҙгә ҙур рәхмәт. Һәм ғаиләлә мин ата-әсәйҙән алған тәрбиәне безнең балаларыма бирергә тырышам. Сөнки рухи тәрбиә ул иң мөһим дип атала. Ғаиләңдең нигеҙе ныҡ булһа, балаларыңдың йөҙө лә шат була, киләсәге лә өмөтлө була. Әсәләр байрамына Башҡортостан ҡатын-ҡыҙҙары йәмғиәте рәйесе Гөлнур Ҡолһаринаның килеүе лә ҙур мәртәбә өҫтәне. Ул районыбыҙҙың ҡатын-ҡыҙҙарын ҡотлап үтте. Шулай уҡ Рабиға Ҡушаева исемендәге ҡатын-ҡыҙ ил әсәһе биҙалын Нәсимә Яҡупова һәм Венера Мансуроваға тапшырҙы. Ҡәҙерле ҡатын-ҡыҙҙар, әсәйҙәр, өләсәйҙәр, буласаҡ әсәйҙәр, ил инәләре. Һеҙҙе ихлас күңелдән илебеҙҙең иң яҡты, иң изге байрамдарының береһе әсәйҙәр көнө менән ҡайнар ҡотлап, Башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары йәмғиәтенең ҙур сәләмдәрен еткерәм. Шулай уҡ халыҡ ижады үҙәгенең икенсе ҡатында ҡала һәм районыбыҙҙың аш-һыу оҫталарының, ҡул эштәре маһирҙарының күргәҙмәһе ойошторолдо. Унда эшлекле ҡатындарыбыҙ үҙҙәренең күҙҙең яуын алырлыҡ ҡул эштәре, ауыҙ һыуҙарын килтерерлек тәм-томдары менән килгәндәр ине. Бөгөнгө көндә мин үҙем бына өйҙә тәм-томдар бешермәй заниматься итәм. Ҡатын-ҡыҙлар, әсәйҙәр бөтәгеҙҙе, балаларығыҙҙы, тормош иптәштәрегеҙҙе тәмле-тәмле ризыҡтар менән һыйлап, көндә өйҙә байрам ойоштороп торығыҙ. Миңә заказдар бирһәгеҙ инде, мин һеҙгә ярҙам итеп торормон. Бына ошо ҡатын-ҡыҙҙарың ҡул эштәре биләүстәре менән 2 йылдан ашу шөғөлләнәм. Унан алда мин төрлө бисәдән һүрәттәр, картиналар эшләнем инде. Ана ошондағы эштәр барыһы ла минеке. Ҡатын-ҡыҙҙар яратып заказ биреп алалар. Аяҡтарына ла бөтөн республиканан да килеп алып киткәндәре бар инде. Байрамдарҙа ғына түгел, һәр көн әсәйҙәргә иғтибарлы, итәғәтле булайыҡ. Ҡылған эштәребеҙ, яғымлы һүҙҙәребеҙ менән уларҙы ҡыуандырып йәшәйек. Әсәйҙәр алдында беҙ мәңге бурыслы. Раушания Рәхимова, Хәйҙәр Көмөшбаев, Яңылыҡтар.